Bismillahirrahmanirrahim. Students نن به موږ conceptual question study کوو د chapter 8. لومړی question دی what's the difference between progressive wave and a stationary wave. دا ما ډیسکس کړی دی وړو دا دی ښه. The wave which propagates and carry energy from one point to another point is called a progressive wave. کومه wave چې د یو ځای نه بل ځای ته انرژي وړي ته progressive wave وایي. For example sound wave and water waves. The wave which do not carry energy are called stationary waves. هغه wave چې انرژي نه وړي ته stationary waves وایي. Example are waves produced in a string یا organ pipe. په pipe کې یا په string کې چې کوم waves پیدا شي دا زموږ سره دغه قسم کې راځي ښه stationary waves کې. Clearly explain دویم نمبر question دی clearly explain the difference between longitudinal and transverse waves. The longitudinal او د transverse waves په منځ کې difference. نو دې کوېسچن ته وګورئ دا خو موږ ډسکس کړی هم دی ټرانسورس ویو څه دی د کاینډ اف ویوز ان وچ د پارټیکلز اف میډیم وایبریټ پرپینډیکولر ټو د ډایرکشن اف پروپیګیشن اف ویوز دا داسې قسمه ویوز دي دا به روان په دې طرف باندې ټیک شو خو که ته دا سټډي کوې که نه نو دا روان په دې سایډ دی خو دا داسې ځای د دې دا مالیکیول چې دی کله په بره ځي نو ټول په کته زور لګوي کله چې دا په کته راځي نو ټول مالیکیولز په بره باندې زور لګوي نو که ته دا روغ لوپ ډرا کړې نو دا مالیکولز بیا په بره باندې زور لګوي نو دا مالیکولز اون ایوریج اپ اینډ ډاون موشن کوي ښه 90 ډیګري باندې نو موږ ځکه وایو چې د کاینډ اف ویوز in which vibrate perpendicular to direction of propagation of wave دې ته موږ transverse waves وایو example waves in a rope یا water waves longitudinal waves the kind of waves in which the particles of medium vibrate parallel longitudinal به parallelly transverse به perpendicularly په دې کې دا یو وایبریټینګ ټیونینګ فورک ولا کته د وایبریټ کې کنه دا ساوند د سټ ټریول کوي د پشانتی روان نو په دې ډایرکشن باندې ویومز او په دې ډایرکشن باندې انرژي هم کیری کوي پارټیکلز هم فارورډ موشن کوي نو په دې کې پیرالل وایبریشنز او په هغه ترانسورس ویوز یا په کرست او ټرف کې پرپینډیکولر وایبریشنز وخه Third question we how are beats useful in tuning musical instrument ګوره beats ولې ضروری دي beats are basically the difference of frequencies beats the frequency difference the way traveling in the same direction په یو direction کې رواني the greater is the difference the greater will be the beats چې څومره frequencies کې فرق سی واو beats په سی وای it means that waves are out of phase لکه زه تاسو ته یم چې دا ویو دی او بل د دره پاسه ویو راشي خو دا ټیک دی خو کدی که ډیفرنس وای یو ویو دا دی او بل ویو دا دی نو په دې کې خو ډېر غټ ډیفرنس دی دا out of phase دی when devices are tuned they must be in phase or minimum phase difference که فرض که زه دا یو دغه واخلم ټیونینګ فورک او د ویوز داسې دي او بل ټیونینګ فورک والم د هغه ویوز هم داسې دي نو زه هم دواړه په فیس کې دي اوازونه به یو شانتي خو که د یو ټیونینګ فورک اواز داسې دی او د بل ټیونینګ فورک اواز داسې دی نو شور خبره ده دا فریکوینسي سیواله ده اواز به نری او دا فریکوینسي کمه ده نو که تا د دې دواړو په منځ کې ډیفرنس کم کو دا م یو میوزیکل انسټرومنټ دی دا م یو میوزیکل انسټرومنټ دی که تا د دې دواړو په منځ کې ډیفرنس ختم کو نو اوازونه به یو شانتي شي او ډیوایس به ټیک شي Thus beats are very useful in tuning the musical instrument because minimizing the beats هغه موږ چې فرض که یو ستار دی زموږ سره یا رباب دی بل ستار دی بل رباب دی کړه دواړو اوازونه تا میچ کړل که نه نو خلک وایي لکه دواړه ربابونه ټیک دي څلورم نمبر دی two wave pulses are traveling in opposite direction completely cancel each other as they pass what happens to the energy دوه ویوز را روان دي ټیک شو او یو بل یې هټ کړ او ویو مکمل ختمه شوه وایي د انرژي سره یې چلو شو نو په داسې کیس کې موسټلی when two pulses are coming from opposite direction completely cancel then most of the energy is converted into heat and که sound دی جو sound ته به convert شي sound کې به ځای شي the heat is lost in increasing the kinetic energy of the molecules دغه heat ته د اټمونو molecules energy سیوا کی if the waves are not completely finished که وی مکمل ختم نشوي
then they will form stationary waves and دا بیا stationary waves جوړی ښه. What are the condition for constructive and destructive interference؟ دا خو چې موږ already discuss کړي هم دي په constructive and destructive کې completely. Constructive interference, the crust falls on the crust and the trough falls on the trough. او path difference m lambda باندې موږ ظاهر او path difference is equal to m lambda. In destructive interference, the crust falls on the trough. نو په destructive interference کې زموږ سره path difference دا راځي. دا موږ التیم ویلیو چې ګوره دا خبره د سي راسلیت کې ښه یو ویو د دې ځینه سٹارټ شو بل هم د دې ځینه سٹارټ شو نو د دې path difference شو 0 او دی به موږ د غټ ویو جوړ کړي ولې په کرست باندې کرست راغی په ټرف باندې ټرف که دی د دې ځینه شروع شو یو ویو پاس شو بیا په کرست باندې کرست او په ټرف باندې ټرف راغی نو 0 که یو ویو فرق یو د دې ځینه شروع شو یو د 1 لیمډا فرق بیا به هم کنسترکټیو انټرفیرنس که 2 فرق یو 2 نو که 2 فرق دی راوستو نو بیا هم کنسترکټیو انټرفیرنس دی نو ځکه ام لیمډا او په ډیسټرکټیو کې موږ څه وایو په ډیسټرکټیو کې موږ دا وایو دا یو ویو دی بل به تی هاف وختي شروع شي نو دا به ختم کی که ونه نه هاف وختي شروع شو یو نیم جو بیا هم په کرست باندې ټرف راغی که دوه نیم شروع شو دا دوه نیم شو بیا په کرست باندې ټرف راغی نو په هغې کې هاف راځي ښه شپږم نمبر کوېسچن دی how might one can locate the position of node and antinode in a string وی په یو string کې به ته د node او د antinode position څنګه معلومې ما په دې ځای کې لیکلی دي in a vibrating string when there is zero displacement په کوم ځای کې چې zero displacement وي دې ته node ویلی شي and there is maximum displacement او چې په کوم ځای کې maximum displacement وي دې ته antinode ویلی شي ښه 7 number دی is it possible for an object which vibrating transversely to produce sound وی دا خبره ممکنه ده چې transverse vibration کیږي او د आवाज پیدا کی لکه چې आवाज خو longitudinal دی نو ما په دې ځای کې لیکلی دي چې yes دا possible دی yes it is possible by the vibrating string to produce a sound in case of vibrating string of violin شو ګیټار شو ستار شو رباب شو دا ټول چیزونه چې کوم دي کنه the strings are vibrating transversely and producing the sound which is a longitudinal wave ها بالکل possible ده why does sound wave travel faster in solid than in gases sound په solid کې ولې تیز سفر کوي په gases کې ولې slow رواني نو په دې کې ما دا لیکلی دی چې the mathematical equation for speed of sound is دا mathematical equation دی دا پکې هغه elastic modulus دی او دا پکې density ده In this equation, speed of sound is directly proportional to the elastic modulus. چې څومره elastic modulus سیوای د solid هغه سیوا دی. Elastic modulus of a solid are much larger than the gases. ٹھیک شو؟ Hence, speed of sound in solid is greater. ښه؟ Why does the speed of sound wave in a gas changes with temperature? Temperature سره speed of sound ولې change کیږي؟ نو دا خبره وګورئ. Sound is a longitudinal wave and travel in gas in the form of compression and rarefaction. Sound longitudinal wave دی په gas کې په compression او په rarefaction رواني. As we know that when the temperature of the gas increases کتر gas temperature سیوا کې then the kinetic energy of molecules the molecules حرکتونه او kinetic energy سیوا شي and there is a quick transfer of energy ډیره quick transfer کیږي that's why the temperature of a gas increases the speed of a sound increases که temperature increase کیږي نو speed به increase کیږي ښه Lesson number 8 is it possible for two instruments to talk directly to one another if they remove their helmet په خلا کې خلابازو خپل هلمټونه نه کوي یو بل سره خبرې کولی شي نو نشي کولی No, it is not possible for instruments to talk directly to each other even if they remove their helmet. As we know that the sound is compressional wave and it travels in a medium. But but in space there is no medium ګوره आवाज medium غواړي په space کې medium نشته there is no medium so if instruments remove their helmet که دې helmet یې لرې هم کړي they cannot hear each other د یو بل نشي اورېدی ښه
Estimate the frequencies at which the tube 15 centimeter long resonates when you blow across at 15 centimeter اوږد tube دی ته ورله پوکې ورکه نو دې ته وایي چې په دې کې به څومره آواز پیدا کېږي. A test tube is like a pipe with the one side closed. مثال یې د test tube ته یا د پین دا سر چې دغه close organ pipe دی. So it behaves like a closed organ pipe. And for closed organ pipe the frequency is the frequency ده. دا ته ویلي چې لینت یې څومره د 15 سانتي میټر د ما میټر ته کنورټ کړي نو هغه به تعالی 566 67 هرتز والا فریکوینسي جنریټ کوي ښه